أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا ومن يرعاك لا ينساك؟ بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тюш гёрмек деп айта гьали китапларда. Тюш болар уьч тюрлю деп языла китапларда. Биринчиси Аллагьдан гьакъ тюш. Экинчиси, инсан бир затны кёп ойлашып ятса, шону гёрер деп бар. Инсанны къаркъарасы хабарлайгъан тюш. Сонг да шайтандан тюш. Шо шайтан алдатагъанлыкъ, шо яман тюшлер болсун, шо барысы да, шолар шайтандан. Расулуллагьны гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны: «Эгер сизин биригиз булан шайтан ойнаса, гёрегиз, халкъгъа шону хабарламагъыз», — деп айта, масала. Расулуллагьны гьадиси. О нечик ойнама бола шайтан? Масала, Расулуллагьгъа гелип бириси: «Я Расулуллагь, мен гёрген эдим, мени башым учуруп, ну, тюшюрюп къойду, алдымдан дёгедей туруп эди башым. Мен де башым артындан чаба эдим», — деп айта Расулуллагьгъа, алайгьиссалату вассаламгъа, асгьабасы. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Гече сени булан шайтан ойнагъан затны магъа эртен хабарлама», — деп айтгъан. Дагъы да, къардашлар, тюш гёрген заманда хабарласын деп бар, оьзю билеген бир яхшы алимге хабарласын. Оьзюню де этмейген, гюнлемейген. Сонг да, къардашлар, китапларда языла, ким тюшюнде къоркъса, масала, йыландан къоркъса, хабагъан, масала, итден къача, яда, масала, биревден къача, шо китапларда языла, къардашлар, шо адам тюнюнде, ну, булай юхламайгъанда, шо затдан къутулажакъ деп языла. Биревню оьлтюрюп гёрюп къойма бола, оьзюн оьлтюрюп къойма бола. Ону учун шо бираз узакъ яшай деп бар, шо китапларда шону айта. Ну, тюш деп айтагъан зат, тюш деп айтагъан затны герти заманларда бола, ялгъан заманларда бола. Кёбюсю алда, кёбюсю алда шу правилагъа гирип къалажакъ, къардашлар. Эгер бир адам тюш гёрсе, шону тюшню гесмесин деп айта. Сюйсе яман тюш гёрсюн, сюйсе яхшы тюш гёрсюн, только шону яхшылыкъгъа ёрама тарыкъ. Юсуп пайхаммар яхшылыкъгъа ёрасын деп айтагъанда бар чы, бизинкилер айта шону. Шо тюз зат, къардашлар, шону да айтма тарыкъ ва яхшылыкъгъа ёрама тарыкъ. Неге тюгюл эсе, тюшню сен не затгъа гессенг, шо болуп къалажакъ деп бар гьадислерде. Ону учун да любой заман яман болса, гьа, значит, шо болмажакъ. Яхшы болса, машалла, мурадыма етежекмен деп айтып, шолай яхшылыкъгъа ёрап уьйренме тарыкъ, къардашлар, тюшюн, шо яхшылыкъ оьзюне болсун учун.